Miriam uu wanji na ngoye kuna leo tukayindi kuja Miriam kia Miriam Mbera jiri ntyame kayini zo shida Miriam chichi kino ngaito Miriam wanje chichi kino ngaito Miriam ngaituleta Brighton tuli muntu ndi mulambo tinambe mulambo tigoina za ndi mulambo Miriam edu ngaituleta ndi mulambo olamu bintu kabulungi ayi wena ndeka munamvaako Miriam nze nkobe ile nvaako ngaiva kubeli amama nze nvaako Uli kungobesa omusada Miriam bone ova ile ngaituleta Brighton Miriam jamwe ngatuza Brighton nawe Miriam jamwe ngatuza Brighton tijali tola mabo wafafa bana gona nitakubanga mama baba Brighton Miriam we kuyobo wa tata Brighton nangi Miriam jamwe Miriam lekera ukako wa tata Brighton Miriam we kuba mtoto wa tata Brighton Miriam jakumletera nze nkobeire buli kimu nja kubanche kuba kikulume ino nze nkobeire tienda kumanirira Miriam jamwe ngatoza tata Brighton Miriam jamwe ngatoza tata Brighton zogenda kumvumisa omusajja akuvume twakabona basada yakusasulewa ife mama amwidi kebona yutanga kuloza mama amwidi baba amwidi right odayo mukyalo Miriam bwana mumbere ntubaire no tuli kunwa tufire covid yaweddeko odayo mukyalo akaliwo buza yo twena government ekoba kodi biki nenda kubira mama odayo mukyalo olija kwirayo mukyalo Miriam Miriam ze nkobeire ni Miriam ezayenyi tonge gezo gwokuti chikola ogwokuti kwenda kunkuba chikola ogwokuti Miriam okenda kunkuba chikola ogwokuti chile mbwagwa kubiri Miriam okenda kunkuba chikola ogwokuti odakwira bene kampala to manirira Miriam chizo chile mbwagwa kuti oidi mudoga ino mujoga Miriam tonsindika mutwe Miriam tonsindika mutwe chile mu ogwokuti bakuwana isala wano ondire mu nkola kumutoko mutaba muwala wa wambuzi dide jindie ikaka ya waya buti Miriam nabye ndi kwenda okukola kini nkobera yenga iso okera mbingi ate yo ongamba bino wankoba bine nankoba biri Miriam tutesa Miriam ino olugambo tutese tobyogera alimba seka Miriam tobyogera alimba seka tujabyogera Miriam toyogera alimba seka tujabyogera tele buganda tiko tujabyogera Miriam esira kuogera aya nkobera toja kuogera Miriam okuli angenserene nente kali otikanga kobera aye Miriam tokoba nkobera kayo una kumbi bako ne gogamba Miriam no gambo sina gwendi ya koba ya dog mulala kali akati nafunyo omusajja musadati Miriam toba musajja wange ate jamu nkobera musadaki nafunyo omuzungu wanange Brighton Miriam nafunyo omuzungu oli jafuka yupini bajataka kati mama Brighton mukayirupini mama Brighton mukayirupini olonga mulamu we nani mulamu wa European mungaba kwati Miriam mulamu wa European muzungu afira omuzungu but kwa bangu at port bero bajigana ati no ndidika sola kuida port bero badigala pia sewo muzungu nabadde ngula mputa ewo manna race ndiwulira na parking emotoka yavude mu taxi ede emotoka dabe bankoba taxi nava mu taxi najja nankonako yasuse nankona kabina bwati nendowooza nti oba byebino ebivubuka bino ebyokampala kuno ndiwulira nankona kabina bwati weyankonya kabina nenkyuka nemugamba nnyo nalengera kimalayo ngenda okulaba nga ate oba ekimalayo ngenda okulaba nga European
Mwana ewe Miriya nabuse. Mberano. Kasoke nkono kuno byakoze. Miriya. Kati nga wali kwogera bili biki? Mune kyewunza balaidi mu Luganda. Njokulira omuzungu gakuba osobota. Ate bankoba ati olusoga lyo tuluzungu. Kuba ni bane oluzungu alitegeera. Nze bankoba ati olusoga lyo tuluzungu. Yankoba. Can I soak you? Ako socks. Alikwenda kwa socks. Alikwenda kugira ninze. Can I soak you? Bayakobe can I soak to you? What soak you? Nakitegeera. Nachuulira kunga mwala wange akikosa spice. Nakuba nti onaboneka alikwenda kujja. Kasita nawulire nga nkuba ati talk soak na gaita na amana nti aliko boyogere ebizibu byo. Twajja mu lodge. Amangwa lodge. Miriya bananga ogw'omuzungu ogwa European ama Brighton yakubona ise ogwa European. Twajja mu lodge. Twayingira lodge. Nayingira bayigalawo yasasule enkomediti ibiri twayigalira mu lodge. Short longo kodi bya mu short kodi longo tindi longo ko short kodi twayingira mu lodge bayigalawo najogema ku lodge nti ngayigairewo namwenziza nakoba nti kale yake mwana ibo musade yagire okutola mu mpale nga mwana ibo musade omwidi ndimuona atayidukira ku lokunto ku European ni ku European basali kwandira kwa bintu ekudi yali bintu buti biro eri wano alina muganda we Miriya lenda muzungu leka ntere talela yes Miriya lenda muzungu European iwe ni wesinga wafune ku muzungu nze buli agenda mwiruka omuzungu ndimwe ndajusemu ku biro eriwa olikwenda omuzungu ndikwenda omuzungu European buti olikwenda omuzungu tujakola biti Miriya omunwa gwo gulina okubanga kyogera ninzani Mama Brighton muko European webalini embaga yankobye okukyala mu kyalo alijja kukyala akole okukyala banga liba mbo inero just iri akana kukyala abazungu tibalwawo oli blessing abazungu tibalwawo idinga mama yatunaza ekogera buti alina muganda we yena yenda mukyala mwirugavu mwana ye Miriya mwana yenda bairugavu nze nakobye omukisangu w'owundi nga Miriya oliwo kayimba ndi muganda wo awomba ndi muganda wo webale ino mpera no Miriya tujakola tutya mpuliranga Tata Brighton mukwano na kulinda Tata Brighton mukwano bukini ndijja kuleka wano Tata Brighton bwaira bwabuuza mama Brighton agire wojja mukubaki okire wa muzungu Miriya obonzese tomugamba nti ngenze wa muzungu anti toli bw'okuba wa muzungu aba akutula mugundi buti bwakubuuza mama Brighton agirewa mukobe owulira oli kuwulira bulungi Miriya ndijja mukoba iwe ninala mukobe ndya mperano bwaida mukobe mama Brighton agire wa Abudu kubono ba Abudu yafunye enyama enungi aya ajalwayoku kaina akana ajalo ngojira just kubona bana n'enyama enungi kaina okukyusa enyama nabona ekisambi nabona akataago nabona omugongo enyama obo olina okwetegereza njamukoba waida tumukwana nti mama Brighton ankobi mukobe oti omuba olina engajja anti nze mbe waida mukoba nti mama Brighton ankobye mukobi nti agiire ewabudu kukebera nyama ekisambi akola ati mai aira yajja kulwayo webale ino mperani ndikujewa omuzungu bankobye ati abazungu tibenda bantu nga tibeekozeeko
Yene bina kani webalino plaster body foundation capstick bichi ebyo silver cement ebyo silver ebyo byonna shina oyo gwe basiga kuno bam ono gwe bata kuno mpera ano byonna ebyo ndibyenda ndete nkuteo leta ayo ida kamanti aja kwagana yangu wa hey naku y'abazungu naku y'abazungu iwe nekulowooza ku bazungu nze ndowoozaamu nga tutambwire kene mmotoka tagaiganga agikumye mugiya buti weba ajja kuba omuzungu ng'ayivuga wano iwe oba eno saidi eno zeena ntyamere owange ng'ali eno ate ntyame saidi eno oidiri wana kubagama ku motoka no nenda kitambala so kusibe bulungi kitambala omuzungu ayinda okwagana nga kibyagwa nikamusibe hamunani onendeza tenda muzungu akwagana nga tolisi Mam Brighton tonsudiyanga namagoye nga toliseti abe tijja kulinzaga genda bya namagoye perano nsiga bulungi endabirwamu togirese so kolete ndabirwamu era nzize ndabirwamu